מ'דארף עס, דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל שטענדיג זיין בבחינת אושר, בבחינת, אבער עס איז כדאי צו געדענקען אז טאמער ס'גיט זיך א מאך אזא מינוט וואס מען בבחינת לא עלינו, איז עס צו געדענקען וואס דער מגלה עמוקות זאגט דא, וכן יש השם במקום הזה, השם ניצב עליו זאגט דער שחר ראשי תיבות און איז צו וויסן דעמאלטס דאס השראת השכינה, נישט קיין נפקא מינה פארוואס לב נשבר צו ברוחניות צו בגשמיות, דער לב נשבר ונדכה, אוי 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 דער לב נשבר ונדכה דארטן כלא יבוזו ולא שיקצו ניסוני. זיי זאגן אז דער חפץ חיים ווען זיין רעבעצין איז אוועק האט מען געווען א גרויסע שאלה ווי איר צו לייגן, צו אין חלקת הרבנים חלקת הצדיקים, האט נישט געהאט א גרויסע שאלה, ער האט נישט געלאזט, דער חפץ חיים האט נישט געלאזט, נישט אין חלקת הרבנים און נישט חלקת הצדיקים און ערגעץ נישט, נאר ער האט געהייסן נאר לעבן. ארעמאן, א צעבלוטיגטער ארעמאן. חפץ חיים געזאגט אז ס'שטייט נישט כי יעמוד לימין גאון און שטייט נישט כי יעמוד לימין צדיק. שטייט נישט כי יעמוד לימין גאון שטייט נישט כי יעמוד לימין צדיק שטייט כי יעמוד לימין אביון. יעמוד לימין אביון. דארטן. ר' שלמה קלוגער, איך בעט איבער דא אלע עשירים פאר דעם ווארט. ר' שלמה קלוגער שרייבט אין צוואה, לא יקברוני, מ'זאל מיר נישט באגראבן לעבן וועמען? מורא נוראות, נישט לעבן וועם האט מורא געהאט צו ליגן, לא יקברני אצל עשיר, לעבן א עשיר, כ'האב שוין איבערגעבעטן די אלע עשירים דא, נישט באגראבן לעבן א עשיר, ואפילו אם החזיק בכשרות, ער איז געווען א אדם כשר, אלא על יד עני, ואפילו ובלבד שיהיה מחזיק בכשרות, לעבן א עני אבער זאל זיין א כשר. פארשטיין וואס די מגלה עמוקות זאגט דא, און יש השם במקום הזה, דארטן, כ'מיין ס'איז נישט נאר רבי שלמה קלוגער האט מורא געהאט נאכן אריכות ימים, נאר מ'דארף עס וויסן אין די אריכות ימים אויך, וויסן ווי די עת רצון, ווי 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 דארטן, ווי תפילה לעני יעטוף, דאס איז די גרעסטע תפילה. זאגט נאך פון ערשטן בעלזער רב, ער זאגט אז אין זוהר הקדוש שטייט אז די גרעסטע תפילה איז לעני. תפילה לעני יעטוף איז נישטא קיין גרעסערע תפילה, די גרעסטע תפילה לעני יעטוף. איי פארוואס גייסטו צו א צדיק? ווייל א צדיק האט דעם שכל, וויל ער נאר האט אלעס דאוונט ער ווי א עני, כ'האב גארנישט, דערפאר לויפט מען צו א צדיק. א צדיק מאכט זיך בבחינת עני, דער עני אליין זאל וויסן אוודאי ער קען פועל'ן גרויסע זאכן.